Daihmei lauziu gaengmei kapy Poubauhmei Jisu Khrista ta sei hei thuanc ku e. Kalam thu akhang nina pastor gaymei tiilou tina, ati hei mi tuang ministry khou taanv khang saengzaylouna katiulou puna ai ni kumna taanc tow tuang the. Atuang leaders nunc, sei tuang mung tuang katu swmei nunc ruina akhang mi bam hei reylou puna thuanc ku the. Ding ti thagay nimei mpeyna nai gay ding the kum sini, akhang ni tiilou puna thuanc ku the. Kaluaina pastor khatnina kaikhunhmei kaguay ta taanc chui the, neihla e, nangniw lam khou member khat swna neihla bam e twmei hei salou ni the. Sei tuang pary hei sani tuang rana mamei lungning khou nai sini, tiiloumei tuang Bible bam thei layna maralou ni thena chamdanv the. Ephesusmei 4 tuang 11 khatnina 12. Ephesians chapter 4, verses 11 and 12. Pastor twna samei hei aniu ruina sanina sa e, gaanvsaekc ruina karit nchamh rap rammei khou ganv khatna ta bai baina kumna sa e. Aniu rui pastor twna samei kumna elders twna samei ni nai e, lwmmei nchamh khou. Gaanvsaekc ruina bishop twna kumna sa e. Mi guay hei akhatna ta sa bam de. Pastor na samei hei poimen twmei lat the. Poimen na samei hei tuanliang ahan pum ganv khou lauziu gaengmei, lauziu gaengpouc. Mi hei socio-cultural term dat the. Lauziu gaengmei nunc tuang lulung khou lungmei nunc ruina samei lat dat the. Poimen ha. Aniu ruina lauziu nruai ram mak ge. Kummei tiki lauziu lam ta kathay gay tina aniu ni thay sui dat the. Poimen na samei khou kaba han pum ganv khou tabui cho tiki kadanmei khatnina gaekloumei, care and protection. Kum tina pastor tuang taanv ta gayna sai thei pastoral care and counselling nga sa tuang the. Mi kiu tabui zat thangc sa twna cho tiki elders zat thangc, bishop zat thangc asaekc thu la de tiki tuanna samei hei pastor zat thangc sa twna care and counselling ha pastor tuang term lena kumna tuan ranvmei khou sa tuang the. Masei tuang text khou hei Paul ruina Ephesusmei nunc khang hymei khou 4 tuang 11 le 12 khou thu Paul ruina pintow tan tanna sa nimei hei teacher, pastor lena teacher hei kumna kamei hei pintow tan tan nina samei tuang Bible bam e. Kum tina gaanvsaekc tu ruina latdiu tanmei khang kaulou e. Gaanvsaekc tu ruina kummei khang kaulou e, kaulou e. Gaanvsaekc tu ruina pastor dinhmei, pastor dinhmei twna Paul ruina sa nina samei tuang Bible bam e. Mi khou hei pastor and teacher, gaanvsaekc ta thu nkhamhliangmei khou kamei sa kaimei hei pastor and teacher, English lat khou han pat pumei khou kum tina e. Tiki text Greek rui hyloumei ganv khou kai and, pastor and teacher na samei khou pastor lena teacher ta akhatna khang, term akhatna khang Greekmei tuang lat khou hymei pu rui twna kumna pin kariuloumei tuang bam e. Mi kiu tabui cho tiki teacher ta pintow tan tan ni tuang mi tuang pastor tuang term khou ha, Paul ruina mi tuang text khou ha kum twna kai na samei hei that is, mi kiu pastor, mi kiu dinhmei. Kai twmei hei that is ramh mak ge ta in particular, nkunna. Pastor nkunna dinhmei. Pastor tuang term khou ta teacher hei pin kariulou tan dinhmei twmei hei, pin kariulou tan tan tina sa nimei tuang Bible bam tina Paul ruina. Mi khou ha. Kum tina mi khou hei pastor dinhmei twna samei tuang Bible bam the, Ephesus 4 tuang 11 le 12. Mi khou hei aniu ruina, mi tuang term hei New Testament khou gayna sa nina sa bammei kiu tabui cho tu e tu thei. Pastor suangmei ganv khou tei, Acts, tat patmei, taanv ruaimei, taanv ruai, mi khou hei opinion nai bam gay e. 6 tuang 2 khou ta, Latdiutatmei 6 tuang 2 khou ta, suangmei ganv khou tei tabui kumna sa bo. Apostle nunc, pastor tuang taanv taanc bammei nunc ta ru hei ganv khou tei pastor nai mak ge tiki apostle ruina church guay ta ruanna kaguayna ta zauc bammei ganv khou tina e. Church kahow thaumei ganv khou local church pang hei pastor nai thau gay mak ge na. Nai ti makmei thu ganv khatna ruina, ganv khat kaneina ruina, ruan lana pastor kumna church guay ta zauc bammei ganv khou tina. Kumna kagana zauc bammei khou tei relief tuang luan khou, tamzanhmei luan khou, lungcsi lungcraumei nunc khang, amai nunc khang tamzanh pat nimei tuang relief, kanganv ra kakha guangmei tei nzanh pat dat nimei luan khou hei karomei thau tina. Apostle rui sa the, mi ramh the. Mi tuzangmei tuang khou rui aniu tamzanh ta kan khou ruina, gaychamv dinhmei khatnina nchamloumei tuang taanv hei aniu ntammei tu thu mi ta ramh the, mi ramh the. Kummei zaeng khou ruina aniu thu, tau thu, nchamloumei khou, gaychamv dinhmei khou ta aniu lungclou kani the. Mi tuang tamzanhmei thu nangniw tamzanh thu twna deacon kapah kan tuang the. Kum tina pastor tuang taanv reyliang a swmei khou ta ni nthanna samei hei pastor tuang taanv thu gaychamv dinhmei khatnina nchamloumei. Reymei Timothy 5 tuang 17 khou ta ni samei the. Kadai swna, twna sa e, especially the teaching. Kadai swna nchamlou bammei nunc, dinclou bammei nunc tei, kaphi kadam, kadam kanei labiu ramei nunc e. Kum tina, mi khou hei ni zauc e tu thei, reymei Timothy 5 tuang 7 khou ta ni, pastor tuang taanv thu, tabui ta nthuliangmei cho tiki gaychamv dinhmei khatnina nchamloumei. Mi hei, mi khou kumna how the. Kumna, zauc diang ti tha, asei tuang text, Ephesus 4 tuang 11 khou, poimen piumei ta nina, hei ta nina, parsing sw kei ti tha, tabui za thangc piu bo tiki, teacher. Teacher ta minna, dincloumei, nchamloumei ta minna, piu bu the. Mi tuang poimen mi khou piumei lat hei, kumna, dabak pana zauc sw ti tha, teacher ta minna sa khwan the. Kum tina asei tuang text khou thu, pastor hei thow cho tiki nchamloumei, dincloumei. Verse 12. Mi hei, kaniw hei kaniw rui Ravguangc mei nunc ta siamruai taanv khang kasiamh thaulouna Khrista tuang pumc tidai thau khang e. Thow ta cho? Pastor tuang congregation hei kadai swna thow ta cho? Ravguangc mei nunc. English tuang text asei khou saints. Sei hei Ravguangc ta laalou kanmei nunc, aniu ringh bam phang kanmei nunc, lwm the twna duilup tang kanmei nunc, membership laa bammei nunc ta twnna swmei hei pastor tuang thow the. Asei aniu church member nunc tei hei kaguk lana, maka lana, kadatlouna, gaklouna bammei hei pastor tuang field kiumei hei bu hei na. Mi kiumei nunc tiki tabui khang, to equip. Mi khou piumei ha English lat khou equip. Mi khou Greek lat samei hei katartismos. To equip, katartismos ha ai salou guay kan tuang e. Medical tuang term khou gayna piu da hina. Kabam bam nimei khou bam nga karing rap twmei rau ti hei, katun khou kumna lay guanglou datmei ti hei katartismos hina. Kum tina, katuang congregation karingmei duai bam bammei ti hei, katun khou lay guangloumei hei church pastor thau the tw tuang e. Sei dungc bammei guay hei karingmei rana dungc bam tuang the tw tuang the mi khou ha. Ai Ravguangc tuang zauzian lam thayna, cross tuang thuk ta thayna, akaipouc lun, ata tingkauh zaylou nimei thu mipu na de twmei ha ai kalun thayna sei thu mipu tiki nzianna lay tat bam e ki thu. Ai kathei laymei hei, bithia khou lay nina twmei thay mak nga atan kasayna tat bam diana, asian suna tat bam diana, anu ndina tat bam diana, amik how sina tat bam diana, Ravguangc nac sw ni the twmei thu lwmmei thu naina guang the ki, bithia khou Ravguangc theilay khouna twmei hei, nu ndimei kum, mik how makmei kumna tat bammei duai gaeng kaduailou bam di tw tuang e church congregation hei. Kum tina katartismos, karingmei duai. Karingmei duai bam bam tuang di e. Mi nunc ti hei, kumna lungh khang dui, kum tuang di si twna, katun lay guangloumei ti hei, to equip. Mi hei thena sa tuang e. Pastor tuang thau ki mi hei the twna sa tuang e. Kum tina, Ibri hymeipu ruina katuang hyluai kaimei thangc, Ibri 13 thangc tei katuang luaimei tuang ravsuai khou tei, katuang hi kaina luaimei tuang ravsuai tei kum bo. Daihmei lauziu gaengpouc kapy, Poubauhmei Jisu Khrista, tingsaengzaeng latryan khang kazei keylouna, theiloumeipu ta, tiringc theiloumeipu Ravguangc rui, nangniw meic guayna ta katun karianglou dat kan diu. Nangniw meic guayna ta equip swlou dat pu diu. Sei tingkauh tei mak kha rui thow chana khuiza dungc bammei karing makmei, karingmei duai ti hei, katun khou laylou datna Ravguangc nac swna, gaanv ka kana lungc bam khang tei, church hei nai tuang the. Mi khang tei, kum nina de, kum nuh mak e, as kum ding e, nang kum e gay e. Mi luan khou zaylou khang hei, lauziu gaengpouc kapy swmei Poubauhmei Jisu Khrista ruina ningmei e. Lauziu gaengpouc kapy rui ningmei hei, mi guay ti hei katun khou karaylou datmei, karing bammei ti hei zaylou datmei. Bak nga karau, kiu ramh makmei thangc phian bammei ti hei zaylou datna tina luatlou datmei, mi hei church tuang thau the, mi hei the, asei aniu phuamling guang kariumei kiu, mi khang rui guang kariu bam tuang e. Bible khou kalam kanei kathumh, phuamling ta zaymei nunc tuang bansin, tools, saloumei bam nai. Thai gay liangmei ruina Epaphras. Epaphras hei Kolosimei tuang pastor the. Epaphras ti hei mipu tuang pastoral care and counselling khou katuang bansin daic liangmei hei, Epaphras tuang bansin daic liangmei hei, tabui cho tiki huayneymei, Paul ruina kumna identify sw e. Epaphras tuang gaymei, Epaphras ruina pastor swmei khou ngam bammei hei, tabui cho tiki kamei hei huayneymei pastor swmei zaeng khou rui the twna Paul ruina sa e. Gaymei ruina the word of God. Timothy ti hei, katiu ranvna katiumei hei, Ravguangc lat khou, Ravguangc lat khou, Ravguangc lat dinclou o, Ravguangc lat dinclou o twna Paul ruina kumna Timothy khang gayna sa e. Nang tuang bansin hei Ravguangc lat thi de. Mi tuang Ravguangc lat hei ngam kanmei tuang thi de. Nang rui sa patmei tuang latkaeng hei, meic lung guna kumna kahi tangc a tii lunghlaimei la the. Bansin reymei rui na huayneymei. Epaphras khou zauc pu tha. Kolosi khou zauc pu tha. Kaneimei khou Ravguangc lat. Kathumhmei khou testing. Nchanmei. Nchanmei hei aniu kumna ndaeng pun de. Nowpu kakhou nchanmei ndaeng pun de, na nunc luan khou rui ndaeng pun de, na nunc rui aniu puipu zaeng khou rui na nchanmei hei ndaeng bammei kai nai dat di the. Aniu puipu hei kaikhunc si phungc tat lana tarat tarat bam timei ding tu. Mi bangc khou bammei aniu na nunc hei kumna ryanrana ndaeng a testing ha nchanmei hei na nunc ndaeng dat kadanmei nai. Mi khou tei, mi khou tei rui nang ti hei tina equip swmei thiang nai dat di tu e, ryanra ding e. Suffering padeihmei khou ryanra khaengmei. Ryanra khaengmei, akhaeng thay ding de mi pastor tei. Ryanra khaeng thaymei khou tei rui na, meic guayna mi khou tei rui na, kakaipouc thu ryanra khou nge ke, akhaeng thay ding de twmei khou tei rui na, mi khou tei rui aniu ni kakhou bunlou dat tuang. Mi khou tei rui na kalat piu nimei tuang, mi khou tei rui kata ni chakhwang sw datmei tuang. Pastor nunc tuang bansin hei mi pang a re tw tuang e. Huayneymei tei katuang bansin sw bam khwan e. Ravguangc lat tei rui na katuang bansin sw bam khwan e. Nchanmei guang pu sini, ding ngammei, kalung mak rap tuang, tau dai ru khou, na khou nung irai nung tuang pari khou ta. Tau dai ru khou ding bammei ta how rap nga khou, kanuk ranv si bam ding e, kading bam ding e bo. Mi tuang gun ga khou tei rui meic guayna kakhou guanglou dat rap tuang. Ryanra ding e, kumna tiki akhaeng saeng ding e, akhaeng thay ding e. Lungpuam bam tu ni how mak ding e. Kum ning e, kummei na ni sa bam mak ning e, rey reyna taanc bam ning e. Mi luan khou tei rui na katuang kagun kaga hei nai kan tuang. Mi kumhmei tuang tools hei kumna Bible khou how the. Mi luan khou hei sa bam gay nuh the ki, ravkai ni piangmei ganv kai the na. Tiki asei aniu guang bammei guay rui thaylou nimei hei, early church khou rui thauna aniu Zeliangrongmei tuang church history hei zauc tiki, pastor twmei tuang zanc hei tiphungclou nian si e tiki, phungclou mak khou rui na mi nunc tei pastor tuang taanv taanc bammei nai gay si bu the. Ai aramh ta bang luangmei tuang a sini zauc tiki, asan mak ge tingkum chui tamruhna di e, pastor zanc hei naimei, centenary ngai zai pan hei na, platinum ngai tang hei na. Tiki pastor twmei tuang zanc phungc a taanc thaumei thu tingkum chui tamruhna di na. Hei hu hang tei deacon rui na pastor sw e na. Kum twna mi pu tei pastor twmei tuang zanc thu phungc mak tiki deacon swna swna pastor tuang taanv guay hei taanc guang kan tuang. Deacon twmei maengmei hu thangc sini pastor tuang taanv taanc guangmei nai hei na. Early church khou ni hei de, pastor twmei tuang zanc silou mak khou rui na pastor tuang taanv taanc bammei nai gay na. Kum tina Barnabas kanei Paul ta thau teilouna ndiulouna guang khou tei, guang puki Jerusalem khou elders nai bam hei na. Kamei tu nang pastor thi de twmei thu baanv suanglou mak tiki mi nunc tei mi khou tei ganvdaih nunc tei pastor tuang taanv taanc bam hei na. Sei aramei nunc dungc bam khou ha, atuang leader nunc dungc bam khou ha, nang ti hei pastor the twmei tuang zanc hei nang khou singlou mak bam nuh e. Nang tuang panty san sa nang pastor taanv taanc bam kan the. Nang rui mansei panty gay ganv kasiamhlou bam kan di the. Ravguangc mikzau khou thu, sei dungc bammei guay, nang tuang kaikhwangmei khou, nang tuang kaikhunc khou, nang tuang office khou, nang pastor taanv taanc bam kan the. Taanc chuyna taanc bammei nunc tei champouhlou o. Mi nunc tei kadam, kanei, mphang biuhmei nunc e, Ravguangc lat rui sa tuang the. Asei hei Ravguangc rui nang tuang taanv chaklou bam e. Aniu taanc chuyna taanc bam khang nai. Pastor asei hei tuang text khou teacher, pastor, teacher. Sailuan Teachers' Day khou tei message share sw ta bammei tei gaisi pa tow bam khang e. Classroom khat khou hei puat maan hei tu e. Oza khou poulou the. Oza rui na class khou tei gut the. Thow cho howmei, mi puat hei nangniw class khou rui maan the. Ai reading the twmei baanc zay thaulou tho. Meic khat si zay thau mak khe. Chance kanei tii dat puni e. Thow cho ai rui na, ta keylou bam ni, tabui na ni la ni lang ani ai la tining the na tiilou dat tho, baanc zay thaulou tho, la lamei. Meic zay thaumei mak khe. Last chance tii dat puni. Thow kummei ai how nang tana ding hei na, samei nai ta baanc zay thaulou tho. Kan khatna si mi tuang classroom khou tei students guay ta baanc zay thau mak khe tiki thu, puat thu maan the na, maanmei pu khat thu, atuang puat maan the na sa bammei dungc bam pu khat nai na. Oza rui gay the. Meic guayna thau ding tho. Katuang class khou bammei guay tei thau ding the. Nangniw mik tangui o. Nangniw baanc zay thau tho. Students guay tei kaniw mik tanguina kaniw baanc zay thau the. Mi oza tu rui na katham thau the. Meic guayna tei katham katham katuang school bag ni zauc bam khang the, katuang pocket guay zauc bam khang the, katham katham thamna meic guayna ta katham luai rap twmei tang tei oza rui na, gay the, nangniw mik rak pat dat tho. Dungc key dat tho. Kabam kabam khou dungc keylou dat the. Nangniw howmei tuang puat ta ai tau thu nim pat the. Students nunc hei curious sw the. Thow lana chu howmei ki thow, thow tuang khau khou rui na num pat lin chu twmei hei students nunc guay hei thay ni the tu e ne. Mi tuang oza tu rui na sa the na, puat thu nai dat the. Hei nang tuang puat ding hei ni maanmei pu khou ta, o, atuang the, mi the atuang maanmei kiu phu tow de hei na. Thay nina thow rui tha, thow tuang pocket khou rui tha twmei hei students hei thay nina bam hei oza rui sa the na, mi puat hei tau thu phu tow dat the. Thow khou rui na num pat tuang chu twmei ai thay mak khe, ai rui num pat the ke. Kalam thu, nangniw mik tanguina nangniw baanc zay thau bam khou tei ai ni amik tanguina katham tina. Puat thu laa tow dat the ke, thow tuang khau khou rui chu twmei ai thay mak ge. Mi tei gayliangmei dinc pou e, mi tei e gayliangmei dinhmei pu. Best teacher ki hei tei e twna kumna sa e. Aniu hei kaihowmei ta de mi khou ha si e na samei hei. Kaihowmei ram si kiu hei si. Meic lam simei tuang the kaihowmei thu twmei thu. Oza rui na meic guayna khou ta dinclou hei na. Kummei zaeng khou rui na, kaihowmei si si bam khou tei, mi kaipouc hei kaihowmei pu e twmei thay dat luai thu thu, mi pu thu meic zak luai tia ding hei cho. Meic guayna ma khou, kaihowmei hei di si emei zaeng khou rui ai severely lamei zaeng khou rui na meic guayna ta step step laa lana katham tang lana, kaihowmei thu nuh mak ge twmei hei ai katham bana mi tuang puat rui phu pat tuang the. Ai kaganv mpeyna lana, kaihowmei ti hei condemn swna kumna katham pat tuang the mzat ki thu, howmei pu ta thu. Tii zak dat luai, tina condemn sw dat luai twmei thu, mi thu, hei thu, zak lang khe. Mi zaeng khou rui na, howmei pu ta, tii zak khang ramh mak ge ai sw bammei ha, kaihowmei ta condemn sw khang act of stealing. Mi tei ai la ni nuh mak ge twmei hei thay khou rui sw tuang de twna. Mi pu rui na, howmei pu ta thay mak ge na, howmei pu lwn thay mak ge na. Kum tu tu howmei pu hu, kapanty khou meic zak luai tiana lungc bam kani hei na. Stigmatize swna, si ran ran hei na si. Karana si thei ni puni hei na. Sei oza aniu swmei, dinc pou swmei hei hei na. Kum khang kage nai tuang. Kum twna counselling twmei tuang word, care and counselling, pastoral care and counselling twmei ki mi hei the. Counselling a mi hei the. Aniu thu pian ning a la, homework taanv makmei ti hei mak guay nu khou zay par ma chamun daeng ha tii dinglou rap twna ni classroom guay phaeng guang a, mipu ta sei homework taanv ti mak zay corridor thang ding bammei tei. Mipu hei school kuzi ta rui, school kuzi ta rui. School kuzi ti ma latrik ni pa ta ni pi ding ha. Mi tuang school ta ku ni ta nang kun school kalai ni ding hei. School kalaimei hu gaymei khou rui gay ranvmei khou ku taw dam khe. School kalaimei tu ku bammei khou rui simei khou sw kai khit kai khit na kalai tuang the na. Mi tu pu tuang panty thu sw kasi ding swluai ding cho. Nang oja rui swluai hei na. Kasiamhloumei phaan kha. Asei hei, pastoral care and counselling, poimen, care and protection. Member nunc karingmei dui asei dungc bammei ti hei. Nang karing bu kina gaeng langlou ti tha thu. Si hei hei kani hei. Ravkai khang kakhang kage mak kani he. Ravguangc kakhang kage mak kani he. Kandih ram khou paklou pi bam mak nga thei kani. Maansei kasiamhmei hei. Mi tuang lung hei naina kasiamh khang kage nai. Asei mi tuang kasiamhmei tuang tools khou aniu dungc bammei guay ai sa dat luaina pastor rana the. Ana nunc khang ai pastor the. Nang tuang bansin tabui cho. Mi tuang nzianmei naina, kasiamhlou nimei tuang naina, huayneina taanc bam dai. Ravguangc lat khou ruina taanc bam dai. Nchanmei khou ding ngam mak, latgay ruina sw bam dai, akhaeng saeng a bam dai. Ravguangc ruina sei hei meic guayna khou kaluaina pumtan tiiloumei sw diu o, kumna kaluaina Ravguangc latdiutatmei swna pastor tuang taanv hei taanc suina bam la kho twmei hei kumna meic guayna khou kariaklou tuang the. Ravguangc rui suaihiam gayna tiiloumei sw diu o.